Atvinnuleysi er ein mesta meinsemd samfélagsins. Það er áhyggjuefni að af þeim 12.000 mann sem eru atvinnuleysir, þá hefur stór hluti þess hóps verið atvinnuleys í meira en eitt ár. Þá er atvinnuleysi meðal ungs fólks mikið áhyggjuefni. Það er nauðsynlegt að bjóða upp á starfsnám í samstarfi við atvinnulífið og mikilvægt er að atvinnuleysisbætur fylgi þeim einstaklingum sem hljóta slíka þjálfun. Við þurfum að stórauka námsframboð fyrir ungt fólk og lítum við þá helst til skapandi greina á sviði hönnunar og tæknigreina.